Talni salthamo Tipra Mothani Sikla Bodol YTF, Youth Tipra Federation ni achaima salno palaijakha haste ni kwrwng kwrwngo. Tei Tipra Mothani sakao kwbangma swngmung tabokbo borokrokni bwkhao BJP ni thani bo thangwi minister khoroknwi namani ulo tamo wngno Tipra Mothani thinang, amo hai swngmung rok kaui tongo. Sio, chini Youth Tipra Federation, YTF, bini third foundation day. Omno rwgwi joto chini YTF ni sengkrak rok, tei je bubagrano logi tongnai chini joto adong rok, sengkrak rok, warriors rok, chwng joto YTF ni third foundation day no sara Tripura no hodom dodom khe pali tongo. Tabuk jora 8ta phungni o jora o chwng Koiregia hati, omo 2 nong Mohanpur ni under o klaijak, tai Bujongnagar Wakhinagar ni bisingo khopjak DC constituency. Oro chwng joto block committee, joto YTF je block committee, tei TWF, tei joto sengkrak rok je active warriors rok oro o phung jora o phai manjagwi flag hoisting khlaikha. Sate sate tabuk teisa chwng Borkathalo party office o oro bo chwng chini YTF ni flag hoisting khlainai. Tai chwng joto sio tabuk to MCC Model Code of Conduct choli tongo. Model Code of Conduct cholimani bagwi je Lok Sabha chongmari ni bagwi, chongmari to paikha, tamo Model Code of Conduct paiyakuni bagwi chwng kotor program khaimaliya. YTF ni chwng bike rally rok khaina hwn tongmani, ba hall sobha kotorma khaina hwn tongmani, kintu permission maliya, omo bagwino chwng tabuk phung jorao simi party office bwskango simi o bazaro chwng flag hoisting khainai. Hakhe a swngmungrokno buphuru kok phil mannai abo naisilaijak tongkosong lukurok. Bureau Report, iNews.